Okay, I'm just gonna make up something random, okay? I'm a monkey on a unicycle. I'm a monkey on a unicycle. Here we go, cause I'm a monkey. And I'm gonna mow you down on my motorcycle. Yo, I'm a monkey on a unicycle. And I'm gonna mow you down with my banana machine. For the Elliot Show. Today we're talking about... Oh. My. God. Hi, my name is... No, I'm not Tom Hanks. My name is... No, I'm not Tim Allen. My name is Tom. Ne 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 ne